O le tamalou atu ia le Tuipi lea ua tatonu le itula e 9 i lenei foi vaega o le taeao, a o lea foi ua oo mai le taimi e tuuina atu ai tatou lipoti o le maketi pei ona tapenaina ia le vaega le tatou polokalame ma lau faasalalau ia pei ona agai atu ai le tofa ma le fetalaiga foi ia Te Filipepe Don Moemausu ia aua foi le lipotiina mai o tatou maketi ia tulaga foi o lo o i ai ia le tatou aufaifaatoaga ma i latou foi o le au faatau. Ia, uso mai le faafofoga ma le maimoa le tatou atunuu i le tatou lipoti o le maketi i lenei aso Toonai. E fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai atu i le mamalu ma le maualuga o le tatou atunuu, ia, aemaise foi o le faafogafoga maimoa mai i so o se tafa e fia, ia, pei ona maua tatou faasalalauga i lenei taeao. Tulituliloa le tatou ripoti mai le tatou maketi i Fugalei i lenei foi aso Toonai, ia, aua le silafia, ia, o tulaga pei ona i ai faiga faatauga, ia, aemaise o le tele o le tamaoaiga sasaa mai e le Atua le tatou atunuu, ia, i le tatou nofoaga i le maketi i Fugalei. Ia, fiafia foi lenei taeao i lou maimoa mai ma lou silasila mai, ia, i le afioga i le Tamaitai Pule nei o le tatou maketi, le afioga ia Utufaasili Palolo Titarama, ia, lea ua ma faatasi i lenei taeao. Malo lava le soifua manuia i lau afioga Utu, malo le usu. Ia, malo le soifua i lau afioga Tafilipepe, ia, ma le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa le paia tele ma si tatou atunuu o lo o faapea ona maimoa mai ma maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. Malo le soifua. Malo, malo. Ia, matau atu lenei vaega o le taeao, lea o le a tatou amata atu i le vaega lea e i ai ia teu fugalaau e pei ona silasila mai ia i le pito lea, ia, ua tele ma anoanoai le teu fugalaau, ia, ua to'a i taunuu le tatou maketi. Ia, silasila mai la le tatou atunuu i tulaga pei ona i ai a tatou teu fugalaau ua maea ona tuiina. Oka se au lelei so o se ituaiga laau, o le oo, o le vaepaa, vaepaa lapoa, vaepaa lanu moli, samasama, teu uila paepae, o teu fugalaau ua maea ona tui. Ka promote aku kou keu ia kele kou Teu whaka. tū, size laitiiti, feololo, ia, o le size lapoa, ia, tele le anthurium, o le oo, o le daisy, o le mata o le la, oka se au lelei. Matagofie tulaga pei ona i ai ia le tuiina, ma eu foi le silafia ma le agavaa, ia, o le mamalu o le tatou atunuu, ia, ua i ai foi lea taleni i le tuiina o tatou teu. Ia, aua ia tapenaga mo sauniga lotu i le aso a taeao a Utu. Ioe, sao lelei le saunoaga o Tafilipepe. Aua e pei o le isi lea mea o lo o faapea ona pisi ai a tatou aiga i le taimi lenei, tapenaga lava o le malumalu paia a taeao, ia aua foi tapuaiga i le aso a taeao. Oka, ata sau e faatau lata teu ata le iloa po o fea le teu e ave, a. Ioe. O le mea e manaia ai Tafilipepe, ia o tatou a fugalaau o laufanua o lo o faapea ona faaaogaina mai, o atinae eseese o lo o faapea ona galueaiina i o tatou a laufanua o lo o faaaogaina. O le real flowers, a. Ia. Leai ia ma se plastic a oe i ai, launiu, teuila, ia, tagatagai mai. Afai foi o oe le tinā lea ua oo i ai le teuga falesa o le mafutaga tinā i lenei Aso Sa, manaia lava lou agai mai loa i le taimi lenei i le maketi, manu o le tele. Ia, sao lelei, o lo o maua foi a tatou ula Tafilipepe, ia aua foi taulaga, a, o lo o i ai a tatou ula aua le fai mo le faatinoina o le taulaga foi lea i le Aso Sa, o lo o i ai a tatou ula. Manaia le au lelei o ula. E mafai foi ona faatonu mai. Ia, aua e tele lava o le maua lava ia le mamalu o le atunuu lea e faia teu ma ula i inei i le tatou maketi. Ia, silasila atu foi la i si tamā le la, ia o la e foi e sui mai lana ula. Ia, o le isi na mea mataina o lo o faapea ona matauina i totonu o le tatou maketi nei, o le tomai lea i tamā. Tamā ia ma fanau ia ma tama foi ma alii o lo o faapea ona faatinoina. Tusa e le na o teine mo tamaitai o lo o faatinoina le, e maeu foi le taleni a tamā. E matuai faatoatoa lelei. O le apoga leveleve na. Au lelei matagofie manaia. O lo o maua foi ia bundles. A e finagalo lava e tui e oe lau teu i le sikaili na e te finagalo i ai, o lo o maua tatou bundles, te uila mumu, paepae, o le oo, o le vaepaa, maua tatou anthurium, ia o le daisy, tele le apoga leveleve, ia maua ai foi ma so o se ituaiga teu, so o se ituaiga size. Oka se au lelei, au lelei matagofie o le itu o teu. Aua e mafai foi ona faatau bundles a Utu. Ia, e mafai ona faatau. O le tele lena o isi tatou teuga falesa, pei e prefer a latou le faatau o le bundle, ia ona avatu loa lea fai ai la oe ia design i lau teuga falesa. Ia lena, silasila mai la le tatou atunuu. Oka se tele au lelei. Ia, tatou oo mai le itu lea Utu, aemaise le maimoa mai o le tatou atunuu i le itu lea o measina, siapo. Siapo tanoa, nei lava vaitau o lo o i ai lava a tatou Malo e le i maea ona gasolosolo e toe foi i o latou atunuu ma o latou aiga o lo o aumau ai, ia o lo o faatau ai lava a tatou oloa nei, aemaise lava, ia, e teuteu ai o latou maota pei e manatua ai pea Samoa, ia aemaise o tatou pasese o vaa meli o lo o faapea ona afea si o tatou atunuu, ia o i lava o lo o saili mai ai a latou oloa. A o le isi foi la mea Tafilipepe, o le tele o oloa nei, ia la ua uma ona matou tuua i luga o QR, a ua fai latou QR codings, faapea ona fesoasoani ai a tatou turisi ia ma le maimoa foi, ia aemaise ai o lo o i ai talaaga ma talatuu o Samoa o lo o i tua o nei oloa. Ia, sao lelei. Ia na ua seasea ona toe maua. Ia, e $1,000 le tau o le ie lea. Au lelei matagofie manaia. Ia, o le itu o flea maketi, tele le ula fala, ia lea foi e maua ia pau ia elei, faile elei, pulumoa, ia o ato, ula alofa, oka. O lo o maua le fau, maua le fau. Le afa. O le afa, le afa. Maua tatou afa. Tele le ula alofa, ula, ula fala, le itupa o alii ma tamaitai. Tele ma anoanoai tulaga e pei ona maimoa mai ai le tatou atunuu. Ia, pulumoa paepae, pulumoa mumu, aua le teuteuina o ietoga ma ia, maua le tatou fanuu Samoa. O le tatou fanuu Samoa, fia le tau tama? 10 tālā tau o le fanuu Samoa. Ia, o lo o tele ma anoanoai maua ato mo le itupa o tinā, ato asoa, ato taitai, o ula, so o se ituaiga. Oka. Ia, silasila mai. Maua foi ia ki. Ia, o le teevae lea o le ki mo le 21 tausaga. 21st birthday, ia, na e le ki na e fai le ata o le teevae. Oka feau lelei. Ia, o lo o tatou faasolo mai pea i le itu lea o ia vaai, o lo o tele ia toga. Toga ia lili'i lea. Ia latou. Morning. Morning. Ia, lena, o lo o faatino lava galuega e pei ona ona i ai. Ia. Tatou oo mai loa le smoothie. Ah, ma le smoothie lea lea tele ina ina agai mai le mamalu o le atunuu e faatau le tatou smoothie. Ia lena, $5 ma $10. Ia, tatou faasolo mai loa laia lea i le itu lea lea ua ua amata ona fola tatou a maua Kapisi. Ia, o pepa tipolo $5, avoka. Ia, maua tatou fala, sasalafa, $20 fala, 15 le vaega lea, $10 lea, $6 lea. O lo o tele le laitini i le silasila mai. Tele le faipula, $5, $2 le taufai misiluki. Moni. Ia, maua tatou maukeni, tauaga. Ia, oka. Le fuata laitini ua alu a utu. Ioe, sao lelei, o le vaitau foi lenei o le laitini, a matai ai foi a le whanau lenei taimi le amata ai o aoga. Manaia le koko. Koko maka, a. Koko maka la lea. Koko maka. Tele lava le koko le alu $8, $10, manaia le koko lea le koko maka. Faatoa uma le faapaa. Tele ia le avoka, tipolo lapopoa. Ia, tatou maukeni ia. Tele ma anoanoai. Ia, maua le, le maua le lega. Ia, faatasi ma le fanuu. Tele le taufai pula lelei misiluki, fetau lelei lava ma le malu o le taeao. Ia, o lea foi e alu le fuata V i le taimi lenei. Le alu le fuata V. $5 le pepa V lea. Mai. $3 le avoka. Oka. Tele ma anoanoai. Matauina foi le taupati mai o le atunuu a utu. Ia, sao lelei. O lenei taeao, ia pei o le Aso Toonai lava ia o foliga ia o le Aso Toonai. Ah, pei o le aso faatau lea o, ia aemaise foi, ia o le tapenapenaga mo le Aso Sa. Ia, tulaga tau taumafa lea o masi, o chips, o sample. Ia, silasila mai, tele le taufai o loo fola. Pei o le pito lea ia o faiga faatago foi na e latou e malaga. Ah. Ia, o lo o i ai faaoso o le chips, o le masi, o le Maua foi koko. Tatou tauaga. O lo o tele lava le koko. Tele le tauaga, fanuu Samoa, o le lega. Maua pepa samako, o le polofeu, o le fiu, o le tipolo, tipolo laitiiti, feololo, lapoa. Lava po o Maukeni. Ula le sasalapa. Manaia. Ai lelei. Sasalapa e fai ai le juice a Tafili Pepe. Sasalapa e fai le smoothie. Ia. Ia, tatou oo mai loa i le itu le i ai ia, ia tatou mea mata. Ia, silasila mai le tele o le tau talo, $20 le tau talo. Talo lapopoa, maua foi tatou tau uli. Ia, ua matuai toatele lava le aufai atinae lea ua aga mai totonu o le tatou atunuu i le taimi lenei. Moni. Silasila mai, 2, 4, 6, 8, 10, 10 talo le tau talo, talo uli, 2, 4, 4 i le 5 talo lapopoa ia le tau talo, e $20. $20 le tau talo. Ia, o lo o maua tatou tauaga, tau popo, $10 ma le $5 le tau tau popo, 2, 4, 6, 8 popo i le tau popo $10, 2, 4, 6 popo le $5. Maua luau. Utu o lo o agai mai lava le malu o le aufai atinae. Ioe. Ia ua ua tele le mea mata i lenei taeao, Tafili Pepe. Masalo ona ua ae foi nai tamaiti aoga, ia lea foi ua tapena ai matua e aua le faatupeina o aoga a nai fanau. Ua tele lava oka. Ia lena, o tautalo uma na. Fia taua le ato maukeni. Mamalu na o le atunuu, le aufaifaatoaga. Ia. Oka la, popoa ako maukeni. Ia. Tafili pepe pei o le ala lena a, e manaia le faatau atoa o le ato. E lelei le, e umi na, na lelei le maukeni. E $100 le ato. $100 i le ato maukeni. Silasila mai le la popoa. E le sau e lau maketi tinā. Ia, o le uta maukeni na mai le afioaga o Fasitoo. Ia, silasila mai, oka le tele ma le anoanoai. Talo paepae ma le talo mumu. O lo o maua foi tatou ato koko manaia a utu. Ioe. Lelei na e faapau ai ita a e malie ai foi lou loto le ituaiga vela e te manao ai i le fatu koko a. Pe sau ai sua fee a o ka ika langa mai. Tālā le pusi luau. Tele tatou tauuli. Tālā le pusi luau. Morning mama. Morning. Maua le tauaga. Tele ma anoanoai le talo. Tauuli lea a. O lo o faagasolo lava le faamamaina o tatou talo. Manaia. Tele le popo. Pei e matau atu na o talo lava lea e maua i totonu o le tatou maketi. O ananafi sa sau ai le ufi. Ia, a lea la ua masalo ua maea le ufi. Ia, silasila mai la le tatou atunuu i lenei taeao. Tele ma anoanoai. Morning, tama. Ia, tele le popo, tele le talo, tele le luau. Oka. Ia, agai mai, agai mai le tatou maketi i le taimi lenei. E le gata foi mo tapenaga ia i faiga toonai i le Aso Sa taeao, ia aemaise foi o tapenaga lava o taumafa i aso uma, ia aemaise foi o le aufai faleaiga. Ia, i le silasila mai a le tatou atunuu oka, ia lea ua oo mai le tatou mea pueata i le pito i tua. Pito i tua i le vaega lava lea e i ai tatou mea mata. Ia, e i ai tatou tautalo ia, $20 le tautalo, 2, 4, 5. 5 i le 6 talo o le tautalo. Maua ma tatou tauuli lapopoa manaia. Ia, ua fetaui lelei mo tapenaga o le Sapati a taeao. Ia, le pito na, o lo o i ai a tatou ia, o isi talo lapopoa lava na, talo paepae ma le talo mumu. O lo o tele le luau. Tele le luau i le maimoa mai o le tatou atunuu. Le i taitai ia uta ia e le i uma ona fola utu i le matau atu. Ia. Lea e faagasolo lava a. Ia, sao lelei. E matau atu e iu na ta le 10 na nei o la e fola le talo le tele lea i ai. Ia o isi lava faifaatoaga, ia e uma loa moe loa i i le meamata e toe faaauau taea i le Aso Gafua. Aso Gafua, manaia. Ae agai mai le maketi, ia tasi lava le nofoaga e fai lau faatau, aua e maua uma i i tapenaga o le faapusa. Pau lava le mea lea e misi i i e leai ni kau. Ae maua ai o meamaka, o popo, o luau, o kauaga, o pipolo. Faanoi loa le tuaoi i tau o latou i lau o fai e fai ai tau o le ulu. Faigofie lava. Ia, o le maimoa mai lena a le tatou atunuu aemaise foi ia, o le silasila mai i le tulaga e pei ona i ai le tatou lipoti tuusao atu ia, i le tatou maketi i Fugalei i lenei foi taeao o le Aso Toonai e pei ona i ai. Ia, e silasila mai, e lelei lava lou agai mai i le taimi lenei, ia manu o lea e tele lava le tatou meamata, ia, tulaga e pei ona i ai tapenaga o le Sapati a taeao. Ia, momoli foi lea o le agaga faafetai tele i le Afioga i le Tamaitai Pule o le tatou maketi i Fugalei, le Afioga ia Usu Faasili Malolo Tito Rama, ia, e tusa ai foi o le tatou faamoemoe i lenei taeao, aemaise o le mamalu o le tatou aufaiatinae, aufaifaatoaga, ia, ua mafai ai ona faataunuuina le tatou polokalame Utu. Ia, faafetai foi mo le avanoa Tafilipepe. Ia ua maua i le maketi nei, ia e fola ai foi ma talatala ai vaega o lo o faapea ona maua i totonu o le tatou maketi nei. Ae afai o lena e fuafua mai aua o le faaiuga o lenei vaiaso, ia ua amata foi ona pisi tatou i faatauga. Afai o lena e fuafua mai, ia agai e lelei lava lou vavevave mai, manu lea lelei le tau Tafilipepe. Ia a o le tatou maketi lava ia e tapuli i 10 a nanei, ia e afifio mai, ia tala mai aao, tele lava oloa o lo o faapea ona i totonu o le maketi nei, fai mai ai lau filifiliga. Ia manuia tele lenei faaiuga o le vaiaso i si o tatou atunuu Tafilipepe. Malo faafetai. Manuia tele lava le Sapati a taeao, aemaise o lenei weekend. Soifua.